Við höfum núna 2 klukkustundir að við gerum ráð fyrir að allavega okkar áætlaði tími til klukkan korter yfir 6. Við sjáum til hvort að við náum að nýta hann allan. Við erum ekki það mörg, þannig að það gæti verið að við bara fljúum í gegnum sömu hluti sem að við erum búin að gera ráð fyrir að fara aðeins meiri tími en við sjáum til. En allavega þá ætlar Sigurjón Mýrdal, hann ætlar að byrja, hann með innlegg starfsþróunarmál í skólum og svo ætla ég að taka við og ræða aðeins tækni og sérstaklega núna í dag, sem sagt í þessu útspili megin þema okkar snýr að menntun fyrir alla og þá sérstaklega hvernig tækni kemur þar inn í. Og þá ætlum við að tala til dæmis persónumiðanám og einstaklingsmiðanám og síðan ætlum við með Eddu Óskarsdóttur að fara svolítið í það sem kallað Universal Design for Learning eða altæk hönnun fyrir nám og við ætlum að svolítið að fara yfir það og kynna sérstaklega hvernig við nota það til þess að hugsa hvað það sem við erum að gera þegar við erum bæði að skipuleggja nám, hvort sem það með tækni eða ekki, en kannski með áherslu á tækni, hvernig tæknin styður við menntun fyrir alla og ég bara hafa alveg skýrt frá upphafi að þegar við erum að tala menntun fyrir alla, að þá erum við að tala alla. Þetta ekki bara nýtt orð yfir skóla og aðgreiningar, að það verið að víkka svolítið út þessa umræðu, þannig að þetta bara svona aðeins til að vekja athygli á því að við erum alltaf með mjög ólíka hópa í kringum okkur. Þannig að ég ætla bara hand it over to you, Sigurður. Ég hef svona 10 mínútur eða svo. Já. Það fylgjast vel með þér. Og þú líka stjórnar svona tæknin að ég sé í mynd og þetta sé í lagi. Já. Já, ég Sigurjón Mýrdal. Ég vinn í menntamálaráðuneytinu en ég aðallega sem starfsmaður landsstjórnarsjóðs starfsþróun kennara og skólastjórnenda og ég ætla að fara bara mjög hratt yfir, ég hef svona 10 mínútur til þess að ræða, ég ætla aðallega að tala starfsþróun kennara svona eins og almennt og sérstaklega stöðu hennar og starf þessar samstarfsráðs sem hefur starfað núna dálítinn tíma en þið þekkið kannski ekki nógu vel en þetta námskeið að það var eiginlega sett á laggirnar vegna þess að samstarfsráð starfsþróun kennara sem nefnd og stýrihópur menntun fyrir alla kom sér saman að reyna að setja inn í gang einhvers konar kynningar átak og reyna að ná til þeirra starfsmanna og sérstaklega kennara skóla sem að hafa áhuga þá á að ræða það í samhengi við tæknibreytingar og samfélagsmiðla og annað slíkt. Þannig að við erum svona að nota tækifærið að laumast inn á þetta svið en ég held að það sé mikilvægt að það sé gert vegna þess að þetta eru mál sem að skipta miklu máli. Þetta samstarfsráð starfsþróun kennara og skólastjórnenda, þetta nefnd sem sett niður af menntamálaráðherra og starfað í 3 ár. Hún hóf störf haustið 2016 og lýkur störfum næsta haust, þessi haustið 2019, á svona ár eftir. Og þetta samstarfsvettvangur ráðuneytisins, Sambandssveitarfélaga, Kennarasambandsins, Menntavísindasviðs Háskóla Íslands, Háskólans á Akureyri, Listaháskólans, Skólameistarafélags og hlutverk þessa samstarfsráðs raunverulega hrint í framkvæmd. Tillögum og hugmyndum sem komum fram í forvera samstarfsráðsins sem hét Fagráð starfsþróun sem að Katrín Jakobsdóttir setti í sinni menntamálaráðherratíð. Fagráðið var stofnað af ráðherranum 2013 og var samstarfsvettvangur þá þessara aðila sem nefndi hér og þetta fagráð það hafði það hlutverk að reyna að koma með tillögur og hugmyndir hvernig bæta mætti starfsþróun kennara. Og ekki bara bæta hana heldur fyrst og bæta aðstöðu til þess að kennara gætu sinni starfsþróun. Og fagráðið að það starfaði eins og nefndir gera og raunverulega reynda að gera yfirleitt málþing, bjó til skýrslur
og lagði síðan tillögur fyrir ráðherra. Vefur fagráðsins hér og samstarfsráðið notar sama veffang, starfsþróunkennara.is, og þið getið fengið þessa glærur, það verður náttúrulega á vef þessa námskeiðs. Leiðarljós í starfi þessa fagráðs var raunverulega skóli fyrir alla og fjölbreytt starfsþróunkennara. Ég fer mjög hratt yfir af því að við reyndum að koma okkur saman skilgreiningu á starfsþróunkennara og af því að þetta er raunverulega nýtt orð yfir gamalt hugtak og við vorum að reyna að víkka út hugmyndina símenntun. Við töluðum alltaf símenntun og tala endurmenntun og símenntun. Við ákváðum að setja nýtt orð sem að fundi kannski ekki besta orðið, starfsþróun, og þá er hugmyndin svo að starfsþróun er raunverulega ekki bara einhvers konar formleg námskeið eða ráðstefnur eða annars slíkt heldur vildum við innlima raunverulega í þetta hugtak hugmyndina það að hver kennari ber ábyrgð á því að verða betri í starfi og hver skólastjórnandi þá líka og að hver kennari raunverulega ætti að stýra sinni starfsþróun sjálfur. Og leið að starfsþróun væri ekki bara fólkin í því að sækja einhverja fróðleiksmóla í háskólana eða til annarra kennara eða á ráðstefnur eða stunda námskeið, heldur raunverulega allt sem að kennarar gera til þess að bæta sig í starfi, til dæmis að lesa greinar, lesa bækur, tala við aðra kennara, stunda þróunarstörf, vinna að nýbreytni í skólastarfi, vinna að námsefni, að allt þetta væri skilgreint sem starfsþróun. Þannig að þegar talað starfsþróun eða símenntun í til kjarasamningum eða í skilgreiningum kennara, að þá falli undir þar miklu víðara svið heldur en hingað til hefur verið skilgreint á því svið. Þetta var eitt af því sem að fagráðið lagði til. Og það er ennþá verið að vinna að þessu og þess vegna er þessi skilgreining hún orðin að spanna allt þetta svið. Og síðan voru lagðar fram 5 megintillögur og ég ætla ekki að fara nákvæmlega í þetta, getið skoðað þetta þeir sem hafa áhuga á því. Og fyrsti þáttur sneri að því að menntun væri forgangsverkefni og það er ráðherra allir menntamálaráðherrar tilbúnir að skrifa undir það. Síðan að kennaramenntun væri ævilöng menntun. Kennaramenntun lýkur aldrei. Þannig að það þurfi að huga því þegar við tölum kennaramenntun og þegar við stölum að því að bæta kennaramenntun, þá sé ekki bara vera að tala um þessi 5 ár sem eru grunnmennturinn, heldur líka næstu 5 ár eða næstu 10 ár sem raunverulega þá tími sem að kennarinn að verða til sem kennari og stuðningu við nýja kennara og annað slíkt. Og síðan sem aðalatriði í kennaramentunni raunverulega að gefa öllum kennurum, sérstaklega reyndu kennurunum og þeim sem leiðtogar í skólum, tækifæri til að bæta sig í starfi og leið smita út til annarra kennara. Og að líta á kennaramenntun í þessu samhengi. Og við höfum eitt af því sem við þurftum áttum mjög spennandi samtal við háskólanum var að fá háskólana raunverulega til þess að hugsa þetta einhvern veginn upp á nýtt. Því að það er svo fast í hausnum á háskólakennurum að kennaramenntun sé raunverulega bara það að taka krakka inn í háskólan og kenna þeim að vera kennarar. En kennaramenntun raunverulega fyrst og fremst ekki það að reyndir kennarar segi háskólakennurum og öðrum kennurum hvað það að vera kennar og hvernig kennarar þurfa að bæta sig og hvernig stuðningið þurfa og hvers konar rannsóknir eigi að gera á skólum til þess að kennari geti starfi betur. Nú, kennaramenntun starfsmenntun þriðja tillagan talaði það að það þurfi raunverulega að bæta stoðkerfið í kringum starfsþróun kennara sem mjög einhvern veginn losaralegt. Og það erum við að hafa í huga að við erum með alla kennara undir, leikskólakennara, grunnskólakennara, framhaldsskólakennara og í raun háskólakennara og raunverulega ýmislegt annað starfsfólk í fræðslukerfinu og það þarf einhvern veginn að tryggja það að kennarar eigi greiðan aðgang og þar koma hlutir eins og fjármagn og vinnutími og svigrúm í vinnunni og raunverulega tækifæri til þess að stunda starfsþróun. Og þetta getið að lesa mjög nákvæmlega. Þannig að fjórði þátturinn snerist á fjármál og eitt af því sem við komum það í fagráðinu og ekkert leyndarmál lengur að það ofboðslega mikið af peningum sem varið til starfsþróunar kennara á Íslandi. En megnið af þessu fjármagni streymir eitthvað kerfi
sem algjörlega ósýnileg og kannski ekki allt notað endilega í starfsþróun kennara. Og þetta fjármagn á mjög víða, það raunverulega hjá ráðuneytinu, það hjá sveitarfélögunum, það hjá kennarasamtökunum, sjóði kennarasamtökunum, koma flest allir bara beint frá ráðuneytinu, renna inn í kennarasambandið og það ekki enginn sem hefur yfirlit yfir það hvernig þetta fjármagn nýtt til þess að stuðla að raunverulegri starfsþróun sem kennarar þurfa eða vilja stunda. Og þá minni ég aftur á þessa fyrri staðhæfingu mína að það þurfi raunverulega að víkka út hugmyndina hvað starfsþróun Og að lokum var lagt til að það yrði stofnað samstarfsráð sem svona arftaki þessa fagráðs sem fengi það hlutverk að útfæra þessar tillögur enn nánar og reyna kannski að vinna að stoðkerfi og öðru slíku. Og þetta samstarfsráð hefur starfað núna síðan 2016, lýkur næsta haust eins og ég sagði ykkur, eftir 30 ára starf og við erum að vinna þetta 20 manna ráð. Það eru 9 fulltrúar kennarasamtaka, það eru 4 fulltrúar ráðuneytisins, það eru 4 fulltrúar sveitarfélaga og síðan eru fulltrúar frá háskólunum 3 sem að mennta kennara. Og þetta samstarfsráð hittir svona 2-3 á ári en í milli starfa starfshópar. Og það stýrihópur sem að vinna núna, og við erum með í gangi, að fara af stað þróunarverkefni í 4 skólum, þar sem við fáum 4 skóla til þess að hugsa svolítið sjálfhverft og stíft út frá í sínu samhengi starfsþróun sinna kennara. Og hvað erum við að gera, hvað höfum við að gera og hvað viljum við gera betur og hvað þurfum við til að gera betur. Og þetta 2 ára verkefni og það gert ráð fyrir því að þessi skólar sem eru raunverulega leikskóli og grunnskóli á Húsavík, tónlistarskóli í Keflavík og fjölbrautaskóli í Suðurnesja, að þessi skólar háskólarnir munu síðan fylgjast með þeim og vera þeir ráðgjafar og það getur ráð fyrir að þeir skilist áfangaskýrslu í vor og síðan loka skýrslu að ári, haustið 2020. Og þá sáum við það fyrir okkur að þetta fengi þessa skóla til að hugsa málin í þessu samhengi sem ég að tala og aðrir skóla gætu þá haft það til marks. Það væri eitthvað pilotverkefni. Og það veitt í þetta 20 milljónum eða ég myndi hvað það og það á nýttist að greiða aukavinnu þeirra kennara sem að vinna í þessum verkefni og þeirra háskólakennara. Það eru svolítið góðar athugasemdir að koma fram hérna í spjallinu hjá hinum. Já, gott. Meðal annars með að gott og vel með fjármagnið og stoðkerfið og þetta en hins vegar að þá hafa virðast kennarar ekki hafa nægan sveigjanleika í sínum vinnutíma til þess að sækja þá annaðhvort námskeið eða ráðstefnur og þess aftar sem eru í boði þannig að það greinilega að það þarf að gera eitthvað meira til þess að liðka fyrir. Já, þetta höfum við rætt og það sem sérkenni þessa starfs þetta samstarfsvettvangur þessara helstu hagsmunaaðila. Kennarasamtökin eru fjölmennasti aðilinn, fulltrúar kennarafélagana og síðan eru háskólarnir hérna og sveitarfélögin og á þessum langa tíma því að þessi aðilar hafa unnið saman mjög náið síðan 2013 þegar og fyrir það þetta var til úr samstarfi sem var til í kjölfar skólalagana 2008 og námskrárna 2011 og 2013 þannig að þetta var svolítið löng samvinna og komið svolítið traust regla á því hvernig þessir aðilar vinna saman og þetta sem þú þegar að nefna og það vantið svigrúm og það alveg ljóst, það akkúrat það sem við erum að tala það þarf að breyta stoðkerfinu í kringum þetta þannig að kennarar hafi tækifæri til þess að gera það sem þeir þurfa að gera en ekki bara skikka til að fara á námskeið þegar að skólinn hefur efni á að kaupa einhvern
inn í þorpi til þess að kenna þeim á tölvu eða eitthvað sniðugt í sambandi við kennsluaðferðir. Og það er akkurat það sem það er alveg sammála. Þjóðardósent er alveg rétt og hún er alveg í anda þess sem hefur verið rætt í þessu samstarfsráði. Fleiri aðdósentir? Nei. Ok, ég ætla bara að segja, stýrihópurinn er að vinna að þessu þróunarverkefni og hann er byrjar að drafta upp þessa lokaskýrslu. Síðan vorum við byrjar að vinna nýliðun kennarastarfi og brotthvarf kennarastarfi og voru nátt okkur á því hvernig það tengir starfsþróun einhverju leyti. Ef það væri almennur starfsþróun þá gætu við raunverulega kannski unnið betur með kennurum þannig að þeir væru að gera það sem að þeir hafa áhuga á að gera. Og hyrfu síður frá störfum og getur byggt upp sér starf sjálfur. Þetta verkefni var raunverulega, það var eiginlega svona, því var hægjakkað úr samstarfsráðinu yfir í ráðuneytið og nýr ráðherra okkar núna, Lilja, og hún fór að fram með átak þetta og stýrihópur raunverulega fylgist með því. Þau tóku raunverulega okkar starf yfir. Síðan er stóðkipurshópur að vinna akkúrat að vinna þetta hvað þurfum við varðandi umgjörð og hlutverk skólaþjónustu sveitarfélaga, háskólana og skólamálaráðs Kennarasambands Íslands. Hvernig geta þessir aðilar raunverulega stutt við þessar breytingar og hérna talaðum við þróunarverkefni til að geta fara með það. Hér er þessi skólar hérna, leikskóli Grænuvellir, Borgarhólsskóli, tónlistarskóli Garðabæjar, Fjölbrautaskóli Suðurnesja og síðan 3 háskólar. Og síðan erum við með svokallaðan háskólahóp sem er nýr hópur hjá okkur sem að vinnur því eitt af því sem er komið í ljós að það þarf einhvern veginn að styðja háskólana til þess að styðja skólakerfið. Og þeir sjáu svolítið út fyrir þennan akademíska vegg sem þeir eru að byggja kringum sig, horfi tengi rannsóknir sínar betur við það sem skólarnir þurfa og greinaskrif þeirra séu skrifað fyrir kennara, ekki bara fyrir erlend tímarit og svo framvegis. Og þessi háskólahópur, honum er ætlað að fá háskólasamfélagið til að ræða betur hvernig háskólarnir geta komið að starfsþróun kennara og skólastjórnenda á lægri skólastigum en leið sjálfa sig í starfi sem kennaramenntundur. Sem að stór hluti háskólakennara í þessum 3 háskólum, Háskólanum á Akureyri, Listaháskólum og Háskóla Íslands menntavísindasviði á að vera. Og síðan er fjármálahópur að vinna að því að reyna átta sig á nánar þessu peningaflæði, þessum 3 milljörðum sem eru í kerfinu og hvernig hægt væri hugsanlega að koma með tillögur að nýta það betur án þess að stíga á tærnar á öllum hagsmunaaðilunum í sjóðstjórnunum eða kennarasamtökunum eða á sveitarfélögunum og svo framvegis sem að ráða yfir þessu fjármagni. Ég með alls konar hugmyndir. Já, gott. Og á lokum erum við með kynningahóp sem vinnur að kynningaverkefnum. Það er sá hópur sem koma þessar hugmyndum að setja í gang þetta námskeið hér og þessi meginkyn að vera með, við höfum verið svolítið á málþingum og við munum halda því áfram. Og við erum með þennan vef sem heitir starfsþróunkennara.is og þar er reynt að setja inn bæði fréttir, það er alltaf lítið notað þessi vefur, þá við vitum hann, en eins er þar tölvöld mikið af gögnum frá gamla faráðunum, ýmsar skýrslur og með þeim. Ég veit ekki, ég er ekki búið með tímann fyrir löngu. Já, þú ert að klára hana? Já, allt í lagi. Nei, ég er búið með þennan fyrirlesturinn, ég er með annan sem stýttir. Já, en það er allt annað, við getum tekið hann seinna. Já. Ok, takk fyrir þetta. Má ég spyrja? Já. Bara varðandi hlutverk háskólana í þessu. Þú segir að það er komið sem starfshópur sem er farin að staða að velta fyrir sér hvernig háskólinn getur byggt sér í starfsráðunni. Þýðir þetta ekki alveg heljarinnar breytingar á til dæmis bara punktakerfi sem að starf háskólakennara gengur út á sem að fæst fyrir birtingar og erlendu vettvangi mest en ekki svo mikið á íslensku fyrir íslenskir kennara. Jú, þetta er akkurat punkturinn. Já. Það er ljóst, spurningin er, eigum að vera með kennaraskóla sem að sinna ekki skólakerfinu. Já. En eru bara að safna punktum með því að skrifa óskiljanlega greina fyrir kennara í erlend tímarit sem aldrei berast kennurum.
Og þetta eiginlega bara spurningur, sko, hvers konar háskóli ætlar til dæmis Menntavísindasvið Háskóli Íslands að vera, hvers konar háskóli ætlar listkennsludeild Listaháskólans að vera og hvers konar háskóli ætlar kennsludeild Háskólans á Akureyri að vera. Ætlar að vera akademískur háskóli sem keppir við Harvard og MIT og þannig, eða ætlar hann að sinna þessu hlutverki að bæta skólakerfið á Íslandi.